Pani poseł takie kameralne będzie chciała się zaangażować. Dziękujemy pani poseł, że takie kameralne ci to czytają, nie? Pani poseł też jest tu w gronie. Niektóre nie czytali, że jutro przyjadą, ale proszę bardzo. Dobra, no żeby było może być tak stary. Ja. No,
A teraz miał być nie ma sprawy. Tam co rocznie chyba tam coś więcej było. No dobra, ale Kiedyś jako jeszcze dyrektor rolnik